Evaṃ akatapavāraṇānaṃ pavāraṇāyapi āharaṇañca dukkaṇañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu tikkesu idāni suriyālokassa ṭhitāya padīpakiccaṃ natthi. Aparāणि tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi sāmaṇerehipi bhikkhūhipi katāni paricittā honti. Chandādhāraṇāni pavāraṇā āharaṇāni pana chandādhāraṇāni imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ. Utumissa pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vassānotu asmiñca utumhi satta ca uposathā ekā ca pavāraṇā iminā pakkhena ekā pavāraṇā sampattā pañca uposathā atikkantā dve uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi samantehi utukkhānaṃ dhāretabbam.